Prezidente Repúblika José Ramos Horta selebra Loron Mundiál Ai-han iha Kantina Matak, Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Serimónia selebrasaun ne'e hala'o iha tersa-feira, loron 15 fulan Outubru tinan ne'e. Iha selebrasaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, programa ne'e realiza husi sidadaun Brazíl no Singapura, hodi haree liu ba hahán ho kualidade nutritivu iha Timor-Leste. Eventu ne'e atu hatudu ba te'in-na'in sira iha Timor-Leste produtu lokál ne'ebé iha kualidade ba saúde ema nian. Singapura, ne'ebé halo esportasaun manu Brazíl nian. Hosi Brazíl mai Singapura, mai ne'e kompañia mak ne'e sira halo hanesan promosaun ida. I haree mós hahán ho kualidade. Nutrisaun. Ne'e hanesan eventu oan ida para hatudu te'in-na'in sira timorense, sira hatudu sira hahán ne'ebé produtu Timor bele halo, halo ne'ebé di'ak ba saúde, i ho gostu, i ne'e la'ós primeira vez halo dala barak. Ne'e mak tau osan boot liu ba agrikultura, maibé tau ho matenek. Bele tau osan boot, maibé sira ne'ebé kaer agrikultura, la kaer di'ak, produsaun la aumenta, diversidade la iha. Portantu, governu mak tenke haree polítika ne'ebé di'ak, investimentu matenek, ezekusaun di'ak. Ne'e mak ita bele aumenta produsaun. Maibé mezmu ke aumenta, bele la sufisiente, tanba iha problema seluk. Bee moos la iha. Labarik sira la han ai-fuan sufisiente, la han modo sufisiente, han de'it mak etu, etu. Portantu, problema nutrisaun la'ós de'it kuantidade. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.